ini ibadah itu atau gimana, gua kurang paham sih. Tapi sumpah di sini tuh, tapi kenapa gua mual-mual ya? Samanya minyak serimpi. Dan ini gua nggak tahu. Ini patung dapat pas. Dan kalau bahasa Jawanya itu tempatnya ngaron sih, cuman ini ada bunga sebanyak kayak gitu mati. Kita lah yuk. Astagfirullah. Mendingan pergi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam budaya, salam sejahtera. Gue lagi berada di Srigati yang bertempatan kelurahan mana nih? Kelurahan Sendang Derajat. Ya nggak kelihatan ya? Nah kelihatan. Kelurahan Sendang Derajat. Kelurahan Sendang Derajat, Kabupaten Ngawi, Provinsi Jawa Timur. Dan di sini tuh ada musolanya juga sih. Tuh temen gua lagi sholat sih. Dan gua nggak tahu ini desain baru atau emang udah lama sih. Musola Agung Srigati Alas Ketongo, Ngawi, Jatim. Diresmikan pada tanggal 6 Agustus 2009 oleh Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Ngawi, DS Haji Larsono. Ini temen gua pawangnya Srigati. Mana sih? Kayak gini juga apa-apa sih. Apa kayak ini? Apa orang ada? Yo nek kali ini rono. Ada, lakunya ada. Nah ya, terserah sih. Kayak ini biasa mau awam. Oke. Nih kawasan tempat parkir sekaligus warung untuk memasuki sungai apa? Sungai Tembo. Daerah Srigati gitu ya. Ya pokoknya masuk area Srigati sih. Wih, kita udah mendekati aliran sungai Kempuh apa sih, gua kurang paham sih. Gila ini tempatnya cowok. Kita harus turun lewat sini. Masa orang atas? Nggak tahu orang apa sih itu. Nggak tahu, di sini ada sering kadang orang mandi di sini, ritual gitu guys. Astagfirullahaladzim. Ya, ini tempat apa cok?
Gua nggak tahu ini tempat apa sih. Oh, baunya harum coy. Pengerawat ekspor kan yang Mister Tukul kan kali itu ya dia. Masa? Ya. Mister Tukul pernah? Rata nonton ya. Gak, aku dhisik urung. Kan di visualisasikan kalah. Bareng aku. Daging aku di senene gak? Mungkin kok. Ora no. Ono kuku masing kan. Mangan tuku mas ini kono. Tuku mas. Aku enggak ngerawat ini. Gila, tengah hutan coy. Dan ini lewat jembatan. Enggak bawah sungai ini coy. Dan ini tuh dinamain Tugu Mas, tempat orang-orang ritual sih. Gue nggak tahu di depannya kayak apa sih. Banyak sesajen, dan gua nggak tahu arti apa ini pohon sih. Ini ada jalan ke atas. Gua nggak tahu ini tempat apa sih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini juga tempat orang spiritualan juga sih.
Dan itu ada minyak, kayak minyak bambu sih, minyak bunga itu buat yang buat mandiin orang mati. Aku nggak tahu ini ada parafnya. 3101. Oh, ntar malam tembus ini bro. Tokel gak? Tokel. Di bawah ini sungai sih, itu nggak kelihatan. Ini tempatnya kayak gini sih bro. Ini kadang buat ritual kayak gitu sih. Itu kalau nggak salah nomornya 133101. Dan di bawahnya itu ada sungai, dan sungai ini biasanya dibuat orang-orang mandi buat ngebersihin diri kayak gitu. Cuman nggak tahu sih tempatnya kayak gitu. Buat orang-orang mandi yang percaya biar aura wajahnya lebih fresh kayak gitu sih. Tadi saya gua di situ. Nah di sini tuh baunya harum banget nih. Emang mungkin bekas sembahyang orang ibadah itu atau gimana, gua kurang paham sih. Tapi sumpah di sini doang. Tapi kenapa gua mual-mual ya? Anjing. Pengen muntah aku, Cok. Sih. Capek emang sih kalau di sini. Soalnya di sana tuh ya, udah ke arah sana, karena itu hutan sih. Ini hutan lebat semua ya. Sini emang di tengah hutan tempatnya. Ya kita cari-cari tempat lain lagi lah. Ini adalah pawang-pawangnya Srigati. Lihat sih. Oke, jadi kita lihat-lihat tempat lain lagi. Lewatnya sini? Hah? Oh ya itu ya. Gila sih ini di tengah hutan. Dan akhirnya kita bingung di sini, guys. Wah, nanjak coy.
Iya. Aduh ha. Akhirnya kita sampai guys. Di sana rumahnya. Bukan rumah petilasannya sih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ngeri guys. Dan ini bekas ada lilin samanya minyak serimpi. Minyak serimpinya masih banyak. Ada bekas dupa-dupa juga sih. Oh gila. Tempatnya bawah bambu lagi. Oke, kita lanjut ke sana. Dan ini gua nggak tahu. Ini patung. Entah patung apa ya. Aku kurang paham. Pasemban lekor, lekar. Gua nggak tahu sih apa artinya itu. Kayaknya sini sih kayak tempat ritual kayak gitu ya. Lebih ke tempat ritual sih. Dan ini tempatnya juga begini. Dan kalau bahasa Jawanya itu tempatnya ngaron sih. Cuman ini ada bunga sebanyak kayak gitu. Ini otomatis kayak habis dipakai buat mandi bunga kayak gitu sih bro. Ini di tengah hutan loh cok. Nggak ada perdesaan apa-apa di jauh. Di sana memang di hutan sih. Gila. Berarti petilasan nih sebelah di. Jadi mau sembah mau siapa? Kon mau? Anding bring pi? Oh enggak nih. Ini berarti lain dah. Bambu petuk iya. Sini tuh cuma tempat ritual kayak gitu sih. Karena konon sih katanya kebanyakan tempat sini itu tempat kayak tempat pesugihan kayak gitu sih bro. Kebanyakan orang yang bilang, gue juga nggak paham kan. Ini patung kayak nampaknya kesini gitu ya kan. Patung ini wajahnya kayak wajahnya madhepe rene. Padahal madhepe rono. Anjir. Padahal patung ini adabnya ke sana bro. Tapi gua ngerasa tuh kayak dari sana tuh dilihatin dulu kayak gitu sih. Hadapnya tuh ke sana. Kayak gua kayak dilihatin dulu.
Gila. Gila. Bulu kuduknya sampai merinding coy. Ya masih kalau dipandang dari sini tuh kayak ngingetin orang kesini mulu gitu loh. Ini bulu gua juga berdiri semua anjir. Enggak apa-apa. Slow respon. Emang tempat sini buat ritual sih, buat pemandian bunga 7 rupa. Coba ada bekas telur sih. Kopi, pasti kopi tawar. Orang lagi. Ayo. Ini juga ritual juga sih. Tidak ada bambunya lagi. Ini pokoknya gue balik. Gak apa-apa, tajak ngonten terus nih dulu. Oke, kita turun, kita cari-cari tempat lain kalau masih ada sih. Ini sih buka nama tanah. Wah, raiku nyampe buat rasanya. Kok kandel? Kok maskeran? Wah, kira kelas. Kelasnya sak meneh, kuning belasku sih.